Yesu mingh ndaangc dorh jienv ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Fin-Saeng aah! Mbuox meih nyei sai-gorx mbuo sekv maah! Yie mbuox meih mbuo, se gorngv naaiv deix mienh sekv nor, naaiv deix la'bieiv ganh zungv oix cuotv qiex heuc.